Сарсын сарсыарда 10 чаастан Триумф кииҥҥэ улуу тренер Дмитрий Коркин аатынан көҥүл тустууга сэттис норуоттар ыккардыларынааҕы Гран-при турнир саҕаланыаҕа. Быйылгы күрэхтэһиигэ хаһааҥҥытааҕар да элбэх дойду кыттыаҕа. Ол курдук көбүөргэ Россияны тэҥэ 30 тас дойду бөҕөстөрө тахсан тустуохтара. Турнирга кимнээх кытталларый? Бүгүҥҥү ыйааһыннаны хайдах аастай? Сиһилии Ньургуяна Егорова кэпсиир. Көҥүл тустууга Коркин аатынан Гран-при турнира бүгүҥҥэттэн саҕаламмытынан ааҕыллар. Күн бастакы аҥарыгар спорт общественноһа турнир кыттыылаахтара Саха сиригэр тустуу сайдыытыгар сүдү кылаатын укпут Дмитрий Коркин пааматынньыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Дойдуттан барбыта 30 сыл буолла да кинини дьон умнубат, билиҥҥэ диэри өйдүүр. Өйдүүллэр, ытыктыыллар, куруук саныыллар. Пресс-конференцияҕа сүрүн иһитиннэриинэн эһиил Дьокуускайга кадеттарга Россияҕа бастыыр иһин күрэхтэһии ыытыллыа диэн этилиннэ. Маныаха анаан уолаттарга дойду старшай тренера Анзор Темботов кэлэ сылдьар. Турнир биир саамай күүстээх бөҕөһүнэн Японияттан Юмото Шиничи буолар. Биһиги барыта алта спортсмены аҕаллыбыт. Кыра ыйааһыҥҥа күүстээх бөҕөстөрдөөхпүт. Юмото Олимпиада кэнниттэн 2 сыл туста илик, билигин бэлэмэ үчүгэй. Онтон Иран хамаандата эдэрдэргэ аан дойду кыайыылааҕа Юнус Сармастины тэҥэ эдэр кэскиллээх Азия, аан дойду, Европа кыайыылаахтарын призердарын аҕалбыттар. Бу күрэхтэһиигэ хас да эдэр тустуугу аҕаллыбыт. Уолаттарбытын көрдөрөөрү уонна атын да бөҕөстөрү көрөөрү кэллибит. Турнирга мэтээлгэ үлэлэһэр баҕалаахпыт. Саха сириттэн барыта 64 киһи тустуоҕа. Команда лидера Виктор Рассадин Кемерово 61 киилэҕэ тустубут эбит буоллаҕына, бу сырыыга 2 киилэ көҥүллээх 5-9-ка киирсиэҕэ. Старшай тренер Владимир Кириллин бэйэтин бойобуой уонна олимпийскай ыйааһыныгар сылдьыахтаах диэн этэр. Павел Пинигин даҕаны, Александр Николаевич Иванов даҕаны эмиэ примерно ити курдук ирдэбилгэ сылдьыбыттара. Онон биһиги ирдэбил иһин тутуһабыт. Тоҕо диэтэхпитинэ, 61 килэ кини көстөҕүнэ, 65 килэ арыйкара буолан биэрэр, ситиэ суоҕа, хайыа суоҕа. Онон биһиги кинини бу до конца тутаарынабыт. Ариан Тютрин бу Кемерово күрэхтиигэ бара сылдьан кыра травмалаах, ону бэргэппэтин диэммит тохтоттубут. Аксенов Дмитрий ойоҕоһун ойоҕор тарамбалаах, ол иһин эмиэ тохтоттубут. Ити икки спортсмен тохтоотулар. Уонна аала бары тусталлар. Бүгүн биэһин сэттэ, 65, 74 уна 97 киилэ бөҕөстөрө ыйааһыны аастылар. Биһиги болҕомтобутун ордук чэпчэки ыйааһын тарта. Тустууктар бары чаһы курдук ыйааһыннарын үүрэн, ким хаһыс сеткаҕа түбэспитэ билиннэ. Мин санаабар бу аллара бөлөх лидера Виктор Рассадин, оттон үөһэ сеткаҕа бу Дондукол Хуреш, Сармасти уонна Юмото буолаллар. Онон дьэ кытаанах хапсыһыылар биһигини кэтэһэллэр. 2 күн устата биһиги ханаалбыт турнир финальнай хапсыһыыларын быһа эфиринэн көрдөрүөҕэ. Нюргана Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай.